Региононь эрямопингесь документальной кадрасо, раськень вайгельтне драмань прозань лопатнесэ, эрзянь койтне, кирдатне театрань сценанть лангсо. Василий Брыжинскиень шкинемань келейчись а соды пе. Соды театрань критик, драматург, искусствоведениянь кандидат, профессор ды те ещё аволь весе лемтне, конатнень сон кадни. Якшамкоонь кевейксэеце чистэ Русень ды Мордовиянь культурань заслуженной важодицясь тешкстызе 90 иень топодеманть. Смерть. Мерсь, звонязо кудов. Мордовиянь Гостелерадионь снимамонь павильонось, кода театрань сцена. Объективтнень пшти вановтост ало вельмить эрзянь ды мокшонь драматургтнень пьесатне. Седейшкавань налксема, камератне важодить апак лотксе. Ильведевкстнэнень тарка те тевсэнть арась. Режиссеронь пультонть вакссо Василий Брыжинский. Сон телевизионной театрань, се шкастонть региононок туртов од жанранть ушодкссо. Документальной фильматнень ды киноочерктнень пленкатнесэ ютазь пингень омбоце пельксэнь Мордовиясь сонзэ варштавксо. Это время документального кино, это время режиссуры и драматургии. Мы, Василий Сергеевич, благодарны вам за то, что вы вот этот дух, эту искру оставили э, в наших кабинетах. Мы пытаемся это все сохранить и донести в наших программах до сегодняшнего дня. Василий Брыжинскиень шкинемазо покш сюпавчи Мордовиянь госуниверситетэнть туртовгак. 30 иеде икеле тесэ панжовсь раськень культурань факультет, конась ней кармась институтокс. Налксицятнень культурологтнень, музыканттнэнь ды киштицятнень шкинемань кузницянь юронть вачкизе Василий Брыжинский, васенце деканось. Василий Сергеевич уникальная личность, человек, обладающий энциклопедическими знаниями. И для нас большая честь встречать его здесь, в стенах Института национальной культуры. Будучи студенткой, я с удовольствием слушала его лекции о истории театра Мордвы. Да? Он занимался изучением народного театра. И на то, с какой любовью он рассказывал о своем народе, всегда вызывало восхищение и желание изучать культуру, традиции, мордовский костюм. Течи раськень культурань институтось Равчирень федеральной округсо искусствань лувсо специалисттнэнь анокстамонь наукань сех неявикс куншкакуротнестэ вейкесь. Эрзянь ды мокшонь культурань тонавтнемань ванномань лаборатория. Показываем как раз костюмы, показываем песни, мы показываем танцы. Яркое лицо Республики Мордовия. Все то, что вы делали в предыдущие годы, оно десятилетиями будет тоже востребовано, нужно. Василий Брыжинскиень весе эйкакшпоразо сюлмазель раськень койтнень ды налксематнень марто. Сарансо тонавтыцянь институтонть прядомадо мейле важодсь тонавтыцякс, ансяк оймесь вешсь лия ды сон туи тонавтнеме Ленинградов театрань, музыкань ды кинематографиянь институтонь. Прядсы, велявты Мордовияв ды весе пингензэ алтасы эрзянь культурань ванстомантень, виевгавтомантень. Покш путовксозо региононь театрань искусствань касомасонть-кепетемасонтькак. Неень шкань малав весе налксицятне сонзэ тонавтницянзо. Он читал у нас лекции по истории театра, по театроведению, по режиссуре. Это было всегда, ну, на его занятия, на его лекции, поход, это был всегда праздник, потому что человек настолько любит свое дело, настолько любит и мордовскую культуру, и театр, и национальный театр. Он нас готовил для национального театра. Теке марто Василий Брыжинский нолдась 190 ламо наукань важодевкст, косо невтинзе эрзянь раськень койтнень, кирдатнень домкачинть. Казнекс тонавтыцянь юбилеентень мирденень лисемань коесь эрзянь-мокшонь раськень театрань артисттнэнь пельде. Теке марто Василий Брыжинский искусствоведениянь кандидат, профессор, театрань критик ды драматург. Эрзянь-мокшонь раськень налксемат пусмозо нолдазь колмоксть. А кавто тёжат 22 иестэ лиссь Каргунь кинь ломать колмо томсо драмань саганзо меельце пельксэсь. Лопатнень лангсо Кочкуровтнень кудораськень кавксо поколениятнень эрямо пингесь. Александр Сергеевич Пушкинэнь лемсэ Национальной библиотекань фондсонть Василий Сергеевич Брыжинскиень книганзо саить башка тарка. Васняяк минь тешкстасынек сонзэ. сонзэ сеть материалтнэнь, те башка пусмот, конатне ёвтнить минек театранть историядонть. Минек ловныцятнень туртов сынь аштить столь лангонь книгат, ловныцятне пек домкасто, келейстэ ванныть неть кевкстематнень сонзэ книгатнень коряс. Неть седеяк келейгавтыть минек кевкстематнень тиринь культурадонть, и ловныцятне паро мельсэ сынст саить. И тешкстасынек, што сонзэ драматургиянь коряс ламо филологиянь студенттнэ сёрмадыть эрьва кодат и дипломной проект, и курсовой проект, минь тест лездатано. Брыжинский течияк важоди, арси, сёрмады, тонавты, ёвты лезэв валт, невти виде ки. 90 иетне а тувтал оймсемантень. Кевкстинек, мейсэ важодемань ёрокчинь салавачизэ. Ну, сонзэ те тень лангс кияк а отвечи, монгак а отвечан. Тонь эйстэ ли те те моли тевесь, аволь тонь эйстэ кияк а ёвтасы. И секс мерян, ули вий робота, арась вий, ащи кучук кармулем. Поэтому сейчас и рузонь кельсэ сёрмадан, и эрзянь кельсэ, вана мерят лиссь. Ну да, мерят ней уже кармулеме. Лиссь кото томт рузонь кельсэ перевод, пьесань перевод. Василий Брыжинский прявт тевекс лови кадовомс ломанекс, а эрямонь смустекс ванстомс эрзянь культурасо тевтопавтовкстнэнь. Сон муизе уцяскань салавачинть, теемс вечкевикс тевенть ды эрямс тиринь раськенть кис. Сияжар куронок пельде. Ёвтатано Василий Сергеевичнень паронь арсемат. Арсетяно кеме шумбрачи, кувака ды сэтьме эрямо. Вечкевикс тевесь поладоволь седе товгак. Од изнявкст ды икелепелев молиця тевть. Екатерина Евстигнеева, Максим Спиридонов, Кулят.